بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Вай тахана хьахор ду Дала Къуръан чохь хьахийнарг, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдехнарг, вай чекхдовла дезаш долу хӀума, вайна тӀекхача дезаш долу хӀума, вай чӀогӀа лардала дезаш долу хӀума. Иза хӀун дара хьуна аьлча, вайна массарна девзаш долу суртан тӀай олучунах нохчаша. Къематдийнахьа, тӀаккха Далла хӀоттор долуш долу тӀай ду-кх иза. Сират олу цунах, вай маттахь суртан тӀай аьлла лелош ду иза. Массо а цунах чекхвала везаш, тӀаккха массо а дуьхьал вала везаш, оцу халонах довла дезаш ду-кх вай, Дала чекхдохийла вай. Ма ирча дуьйцу хьо, сурт тӀай. Бусалба стагана ма хала юьйцу хьоьх чекхволуш хир йолу хало. Цу хьокъехь нехан хаттар кхоллало, бусалбанаш бен бовла ца беза сурт тӀайх аьлла. Ӏеламнаха боху, ца беза, керстанаш гӀушшехь жоьжахате гӀур бу боху. Къуръан чохь боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. صدق الله العظيم. Цхьа а вуьсур ма вац, оцунах чекхваьлла бен. Хьан Далла тӀаьхьа чекхдаьлла дӀадаьлла хӀума ма ду иза боху. Хьенех аьлла, цӀе яьккхина, дӀакхайкхинарг, дӀагӀо цу сурт тӀай тӀехула аьлла. Кхералур ву боху, когаш бегош, цу тӀехула дӀаваха ца ваьхьаш. Нагахь цо дуьнен чохь къинош дуккха а летина хиллехь, дегӀ дазлур ду боху, гехь галеш долуш санна. Суртан тӀай пайхамарс, алейхиссалату вассалам, шен хьадисехь цуьнан сифаташ, куьцаш, цигахь хир дерг дийцина Ӏеламнаха охьадиллина иза. И муха ду хьуна аьлча, жоьжахате тӀехула охьадиллина ду иза. Нисса жоьжахате тӀехула ду иза. Цхьаболчара 3000 шарахь некъ бича, оццул гена некъ бан безаш бу боху. 1000 ша ирх хьаладоьдуш ду иза, 1000 ша нисса дӀадоьдуш ду иза, важа 1000 ша чудоьдуш ду иза боху. Элчано, алейхиссалату вассалам, шен хьадисехь суртан тӀай муха ду хьуна аьлча, أدق من الشعر, чонал дуьтӀа ма ду иза, وأحد من السيف, туьрел а ира ма ду иза боху. Вай лайш лераме вежарий, йижарий, чонал дуьтӀа ду иза. Туьрел ира а долуш, оцу тӀай тӀехула чекхдовла дезаш ду-кх вай. Жоьжахате тӀехула диллина хила долуш долу Дала. Массо а бусалба динан баккъала а болу барам къематдийнахь бевзар бу, амма тӀаккха тӀех хир ду. Дала дуьнен чохь дуккха а некъаш делла шайна тӀеван, церах нийса некъ харжа кхетам а, хьекъал а делла. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ваийтина АллахӀа бусалба дин адамашка дӀакхачо. Сийлахь Къуръан доссийна нийса некъ харжа серло луш. ТӀаккха а вай нис ца делча, вай хӀун оьшу лела? И хаттар дала хьакъ ду хӀораммо ша-шега. Пайхамарс, алейхиссалату вассалам, и тӀай Дала дӀахӀоттийчул тӀаьхьа, оцу тӀай тӀехула ша а вийр ву шуна уггар хьалха, шен умматций. ХӀора пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен умматций чекхвер волуш ву цигахь. Делан элча, алейхиссалату вассалам, шен умматций чекхвер волуш ву цигахь. Ша цу тӀехь хир ма ву, ша шен умматан доӀа деш хила ма ву: «Рабби, везан Дела, саллим, саллим, маьрша бита уьш, чекхбаха уьш, кӀелхьарбаха уьш тахана», бохуш, элча, алейхиссалату вассалам, шен гӀийлачу умматан доӀа деш хила ву. Делах ца тешаш хилларг а, мунафикъ хилларг а даимана вискхерам бу жоьжахати чохь. ХӀора адамо летинчу къиношка хьаьжжина хир ду боху цу чуьра хьал, цу чуьра Ӏазап а. Ӏеламнаха боху, хӀора адамо шайн къинойх лаьцна ойла йича, ша лелош дерг а, ша дуьйцург а леррина тергал дича, АллахӀан ша гуш хилар цо шеконе дуьллуш дацахь, къинош кӀезиг лето йиш яра цунна. Оцу тӀай тӀехула хьо дӀавоьдучу заман чохь буьйса хир ю цигахь гуш хӀума доцуш. Чонал дуьтӀа ду иза, туьрел ира ду иза, беха некъ бу цигахь бан безаш. Вай лайш, хьуна хьалха нах бу, хьуна тӀехьа нах бу. Бухахь жоьжахати ю. Хьуна ган а гуш, хьуна хьалха шерша а шерша нах чу эгар бу цигахь. Ма ирс сурт ду-кх вайна ган дезаш дерг, ма доккха хӀума ду-кх вайна тӀекхача дезаш дерг. Хьо тӀе а хьаьжча, изза охьаэгаш нах гур ма бу хьуна. Ма боккха кхерамах, ма доккха хӀуманах чекхдовла дезаш ду-кх вай, Дала чекхдохийла вай. Оцу жоьжахатин цӀераш хир ма ю хьуна тӀеэтталуш. И жоьжахати а йист хир ю боху цу дийнахь. Шене-шене, хьенех-минех окху чу ваийтахьа бохуш. Ма меца хир ю боху и жоьжахати элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь. Оцу шена тӀай тӀехула дехьа болуш болу нах шена чу ийзош. ТӀаккха ша хьалаюза гӀерташ иза. Цу чуьра цӀерах йолуш йолу мӀараш арайолу аьлла. ЭчкахӀ йина йолу ира хӀуманаш хир ма ю цигахь, цу чуьра аракхийсалуш, адамна тӀеетталуш, адамах каетташ, шен-шен чу ийзош, ша-ша чу вуьгуш. Уьш муьлш бу хьуна аьлчи, оцу тӀай тӀехула чекхболу хьакъ доцуш болу нах, шен Ӏасаллиций, шен бехаллиций, шен зуламашций, ша ца дина долу ламазашций, ша лар ца дина дела хьакъаш бахьана долуша, оцу тӀай тӀехула дехьа ца болуш чу эгар берш хир бу, оцу тӀай тӀехула дехьа бевр берш хир бу. Дехьа бевр берш хьокъехь аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа тоба дехьа ер ю шуна оцу тӀай тӀехула, тухуш йолу ткъес санна, догӀа догӀучу заман чохь тигал къовхи тухуш йолу ткъес санна, иштта сиха дехьа бевр берш хир бу аьлла. СубхьаналлахӀ, бӀаьрг нахара туху зама ю-кх иза. Цхьаберш стигалахь доьдуш долу олхазар санна, оцу барамехь дехьа бевр берш бу шуна. Цхьаберш мох муха лелаш бу вай? Оьрсийн маттахь скорость эр ду-кх вай. Иштта барамехь дехьа бевр берш бу шуна. Цхьаберш хаьхкина йоьду говр санна дехьа бевр берш бу шуна. Цхьаберш меллаша воьдуш волу саг санна дехьа бевр берш бу шуна аьлла. Цхьаберш бежний болар санна дехьа бевр берш бу шуна аьлла. Дукха заман чохь вай дехьа долахь, кӀеззиг а ялахь, уггар коьртаниг ду хьуна аьлча, цига дехьа валар ду-кх. Делахь вайн дезарг тухуш йолу ткъес санна хьо цига дехьа ваьлча, ма хаза хир дара-кх иза. Дала царах дойла вай. Муьлхачу хьолехь хир ду те хӀора адам жоьжахатин цӀе хьахийча? Цу чуьра хеза аьзнаш ма инзаре хуьлу боху, ма холчохь хир ду боху адамаш. ХӀунда ца хилла теша дуьнен чохь волуш ийман долуш, диканиг хоржуш, Дала бохург хоржуш, харжа хилча, нийса некъ хӀунда ца хаьржа теша ша? Дала бохург хӀунда ца ди теша ша? Ма чӀогӀа ойла ян езаш хӀума ду-кх иза. ХӀокху дуьнен чуьра дӀадаьхьнарг ду-кх вайна эхартехь карор дерг. И жоьжахате лепаш йолу, кхехкаш йолу, хьуна ган а гуш бухахь, оццул кӀорга йолуш йолу. Оцу тӀехула хьо дӀавоьдучу заман чохь ахь йина йолуш йолу хьан Ӏамалш, вон хийла уьш, дика хийла уьш, хьо дӀавуьгуш хир ю уьш аьлла, оьрсийн маттахь аьлча, хьо сопровождать веш. Хьан дика Ӏамалш, цара хьуна хьалха кӀело юй хьош, тӀехьа кӀело юй хьош, хьо жоьжахати чуьра аракхийсалуш йолу хӀуманаш, церах хьо духтухуш, ларвеш, дехьа воккхур ма ву хьо. Хьан вон хилла йолу Ӏамалша, хьо дӀавоьдучу заман чохь, чонал дуьту а долуш, турал ира а долуш, буьйсанна дӀавоьдуш волуш хьо тӀай тӀехула, царна теттина чу кхуссур ву аьлла хьо. Вай цунах Дала лардойла. Кхин хӀун аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, шен цӀена хилла долчу хьадисехь? Тешам, бусалба саг, доккха гӀиллакх, доккха сифат ду-кх иза. Тешаме воцуш волу саг нахана а ца веза, ямарта саг ву-кх иза, и тешам боцуш волу, Далла а ца веза иза. Гергарло лелош волу саг бусалба нахаций, шен нахаций, и ши гӀиллакх, Далла дукха езаш йолу и ши Ӏамал, кхана догӀур долчу къематдийнахь, хьо тӀай тӀехула дехьа дӀавоьдучу заманчохь, дехьа-сехьа хьуна дӀа а гӀоьттина хьайогӀуш хир ю уьш аьлла-кх, хӀора чекхвала везаш волу адаманна. Ойла йой аша. Оцу шинне барт хир бу цу дийнахь. Хьо лелийна кхо, хьан хьакъ дӀаделлина кхо, дели. Хьо лелийра кхо аманато. Везан Дела, шен хьакъ дӀаделли хьуна кхо, ма чӀогӀа лардира-кх цо ша, дехьа ваккхахьа аса. Гергарлоно, къематдийнахь дистхир ду аьлла-кх гергарло. Везан Дела, ма чӀогӀа лелийра кхо ша, ма чӀогӀа лардира ша кхо. ТӀаккха хьан хьакъ ма чӀогӀа лардира цо, везан Дела, дехьа ваккхахьара бохуш. Ша лар ца дича, ша аманат лар ма ца дира кхо. Тешаме вацара. Гергарло хедош варара. Тешаме вацара, оцу гергарло хьакъ дӀа ца делли кхо аьлла, оцу шиммо, оцу аманатой, тӀаккха оцу гергарлоной, шаьш реза ма ца хилла, шайн хьакъ дӀа ца делларша, кхиссина оцу тӀай тӀехула чу бохуьйтур бу аьлла-кх цаьршимма. Нагахь санна аманат, тешаме а волуш, гергарло лела а деш, и гӀиллакх шеца хилла хилла болуш болу бусалба наха, Делан пурбанций шайн хьакъ дӀадаларх тера Деле кхайкха а кхойкхуш, доӀа а деша, оцу дуьту хилла долуш долу, оцу ира хилла долуш долу буьйсанна боданахьа, эзаршкахь километрахь бан безаш болу некъ болуш долу оцу суьртан тӀай тӀехула цу шиммо дехьа-сехьа гӀо а деш чекхвоккхур ву аьлла кхо. Къуръан чохь тӀаккха боху, дехьабевлла хила болуш болу нехан хьокъехь боху Дала: «بسم الله، ثم ننجي الذين اتقوا», боху Дала. Цул тӀаьхьа боху, цкъа аьлла ваьллачул тӀаьхьа Дала Ӏазза ва Джалла хӀора а оцу тӀай тӀехула, жоьжахате тӀехула дехьавер ма ву, и чекхдаьлла ду боху Дала. Цул тӀаьхьа боху Дала, хьалха бевр бу, кӀалхара бевр бу Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Делах кхоьруш хила болуш болу нах, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, тухуш йолу ткъес санна, молла ю-кх иза, хохкуш йолу говр санна, боьдуш болу мох санна, доьжуш долу олхазар санна, иза шен умматехь болуш болу нах цига дехьа болуш хир бу, ша царна доӀа деш хила ву: «Рабби, везан Дела, саллим, саллим, хьалха битахьа уьш, дехьа бахахьа уьш, доьху ас хьоьга», бохуш, ма чӀогӀа воьлхур ву-кх элча. Сужуде гӀур ву-кх иза, хьасталур ву-кх иза, охьавужур ву-кх иза, Деле кхойкхур ву-кх и, шен уммат Деле доьхуш. Веза сийлахь волчу Дала оцу суртан тӀай тӀехула дехьадала пурба лойла-кх вайна. Оцу суртан тӀай тӀехь хьо дӀа мел воьду, хьоьга хеттарш деш, барт беш, малайкаш хир ду-кх цигахь. Хьан ламаз муха дара? Хьан марха муха дара? Хьан закат муха дара? Хьан деца-ненаца хьо муха вара? Хьан Делах кхерар муха дара хьоьга хетта а хетташ, ахь жоп ма деллахь, хьо оцу хӀуманашах чекхволуш, дуьнен чохь постах чекхволуш санна, иштта чекхволуш оцу тӀай тӀехула дехьадовла дезаш ду-кх вай. Дехьавер верг хир ву, дехьа ца волуш, шар-шар шен-шен чу вужург хир ву, жоьжахати чуьра хӀуманаш ву хьо чу озаверг хир ву, теттина хьан вон Ӏамалш хьо чу войтург хир ву. Веза сийлахь волчу Дала вочу хӀуманах лардойла-кх вай. АллахӀ Дала дийцина долу, элчано шен хьадисехь билгалдаьккхина долуш долу, деха хила долуш долу, чоналла дутт долуш долу, туьралла ира долуш долу, оцу суртан тӀай тӀехула къематдийнахь Дала чекхдохийла вай. Къуръан чохь Дала тӀаккха Делах кхоьруш берш чекхбевр бу аьлла-кх, оцу Делах кхоьруш хила болчу нахах дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.